Rustem Umerov, Ukraina välisluureteenistuse juht, protestid Fjodorovi toetuseks ja rünnakud Arahhamia vastu. Ukraina. 40 päevas operatsiooni, finaal Venemaa rahule sundimiseks ja Ukraina julgeolekuteenistuse uute operatsioonide väljakuulutamine. Kiievis toimus korraga mitu personalialast ja poliitilist sündmust, mis hargnevad ühest suurest korruptsiooniskandaalist Timur Minditši ümber ja poliitilisest kriisist seoses kaitseministri Fjodorovi vallandamisega. Ukraina president Volodõmõr Zelenski nimetas eelmisel päeval Rustem Umerovi välisluureteenistuse juhiks ning just tema figureerib Minditši lindistustel. Zelenski andis aru uutest planeeritud SBU operatsioonidest, kuid jättis täielikult mainimata selle sama 40 päevase operatsiooni tulemused Venemaa sundimiseks rahule, mille tähtaeg sai just eelmisel õhtul läbi. Protestid nõudmisega Fjodorovi tagasitoomiseks ei vaibu juba üle 2 nädala. Üldiselt selles saates arutame Ukraina viimaseid kõige kuumemaid uudiseid, et te midagi maha ei magaks. Minu nimi on Aleksei Betši, alustame. Aga enne kui alustame, palun tellige see YouTube'i kanal. Me liigume 300 000 tellija piiri poole. Seega olen tänulik iga teie tellimuse eest. Alustame siis peamisest personaliuudisest Rustem Umerovi ametisse nimetamisest. Ukraina president Volodõmõr Zelenski kinnitas, Rustem Umerov oli enne seda Ukraina riikliku julgeoleku ja kaitsenõukogu sekretär, veel varem Ukraina kaitseminister ning enne seda riigivarafondi juht. Ja enne seda Ukraina rahvasaadik nimetatakse Ukraina välisluureteenistuse juhiks. President Zelenski ise selvitas seda nii. Umerov jätkab, tsiteerin, koordineerida mitmeid võtmesuundi, koostöö Ameerika Ühendriikide ja teiste partneritega, kaitseküsimused, diplomaatia, läbirääkimisprotsess sõja lõpetamiseks, samuti droonide valdkonda. Tuletan meelde, et droonide valdkonnaga tegeles meil Fjodorov, lihtsalt vihjan. Ja nagu president Zelenski meeskond teatas, on see Umerovi jaoks loomulik valdkond, püsiv, eriline valdkond, rahvusvahelised kontaktid, välistegevus, struktuur, mis ühendab relvastust ja rahvusvahelist suunda. Üldiselt super ametnik, super lahenduste jaoks, super küsimustes. Vabaks jäänud Ukraina riikliku julgeoleku ja kaitsenõukogu sekretäri koha võtab endine siseministeeriumi juht Igor Klimenko. Tuletan meelde, et see otsus valmistati ette juba 17. juulil, kui Zelenski pakkus esimest korda Klimenkole seda ametikohta. Kuigi talle ennustati alguses siiski kaitseministri kohta, lõpuks sai ta siiski Ukraina riikliku julgeoleku ja kaitsenõukogu sekretäri ametikoha. Esmapilgul võib tunduda, et see on lihtsalt tavaline personalivahetus, kuid on üks detail, mis muudab selle palju olulisemaks sündmuseks. Paljud Ukraina presidendi kantseleile opositsiooniliselt meelestatud inimesed meenutavad, et tegelikult Ukraina korruptsioonivastaste uuritavas kriminaalasjas, mida uurivad korruptsioonivastased asutused NABU ja SAP, esineb ärimees Timur Minditši korteris 2025. Aasta. Suvel tehtud vestluste helisalvestisi ja ühes neist vestluste salvestistest osaleb ei keegi muu kui tollane kaitseminister, seesama Rustem Umerov. Vestluskaaslased arutasid tema võimalikku tulevast määramist suursaadikuks Ameerika Ühendriikidesse. Samuti arutati ettevõtet Firepoint, mis toodab kaugmaa relvastust, täpsemalt rakettide ja droonide mudeleid FP1, FP5 ja FP7. Samal ajal kurtis Minditši Umerovile Firepointi ettevõtte alarahastamise üle. See tähendab, et inimene, kelle nimi ilmub ühe kõige kõmulisema kaitsevaldkonna korruptsioonijuhtumi salvestistes, saab määramise välisluureteenistuse juhiks. See tähendab, et asutuse töö on vaikimisi salastatud ja suuresti avaliku kontrolli alt väljas. Tuletan meelde ka varasemat detaili, mille paljud võivad olla juba unustanud. Rustem Umerovit on juba üle kuulatud tunnistajana Energoatomi juhtumis, mis on veel üks viimaste aastate suurtest korruptsiooniskandaalidest.
See tähendab, et see pole esimene kord, kui tema nimi satub uurimistega seoses, riigi raha kantimisega. Ja just nüüd saab ta ametikõrgendust. Nüüd tänase päeva teine uudis, mis on märkimisväärne selle poolest, mida selles ei öeldud. Volodõmõr Zelenski võttis vastu SBU ajutise juhi Aleksandr Pokladi ja teatas, et ta kooskõlastas SBU julgeolekuteenistuse uued operatsioonid. Edasi tema tsitaat. Täna ma kooskõlastasin uued operatsioonid. Aleksandr Poklad andis aru SBU julgeolekuteenistuse prioriteetidest augustikuuks. Seejärel andis president SBU juhile korralduse jätkata tema sõnul SBU sisemise struktuuri puhastamist neist, kes töötavad enda, mitte Ukraina heaks. Ja ta tänas töötajaid, kes tõepoolest kaitsevad riiki. Aga kogu asi on selles, et Volodõmõr Zelenski ei maininud sõnagagi selle sama 40-päevase operatsiooni tulemusi, mille ta isiklikult 25. juunil välja kuulutas. Operatsiooni, mille eesmärk oli, tsiteerin, Venemaa sundimine sõda lõpetama. Selle aruande kuupäev, 4. august, on täpselt 40 päeva pärast seda kuulutus. See tähendab, et tähtaeg, mille president Zelenski endale ise tulemuste kokkuvõtmiseks seadis, on saabunud. Ja selle kokkuvõtte asemel sai avaliku üldsõnalised jutud uutest operatsioonidest ja augusti prioriteetidest. Võib-olla ongi nii õige. Võib-olla ei peakski kõigist operatsioonidest avalikult rääkima, aga vähemalt oli julgeolekuteenistuse avaldus, et nemad olevat tabanud teatud arvu objekte Venemaa territooriumil ja kõik. Seetõttu taandubki kõik praegu sellele, et löödi ja lüüakse edasi. Iseloomulik on ka presidendi kantselei juhi Kirill Budanovi reaktsioon, mis kõlas eelmisel päeval. Kommenteerides seda 40-päevast operatsiooni kutsus ta üles, tsiteerin, ärge keskenduge tähtaegadele. Tavakeelde tõlgituna on see otsene tunnistus sellest, et seatud eesmärki 40 päevaga ei saavutatud. Seetõttu välditakse seda teemat lihtsalt. Kuigi kohe tuleb märkida üht väga olulist detaili. Vladimir Zelenski pole kunagi öelnud, et 40 päeva pärast peab kindlasti midagi juhtuma. See ei olnud tähtaeg, ei olnud mingeid ultimaatumeid, see oli vaid avaldus käivitamise kohta. 40-päevase operatsiooni käivitamise kohta, mille eesmärk oli sundida Venemaad rahule. Kuigi isiklikult ei saanud ma lõpuni aru, miks neid tähtaegu üldse mainiti. Miks see avaldus tehti? 40-päevane operatsioon. Milleks? Kui eesmärk oli rünnata ja lüüa Venemaad, siis tulebki rünnata ja lüüa Venemaad. Miks neid 40 päeva välja kuulutada? Üldiselt jäi see küsimus minu jaoks vastuseta. Samas Ukraina julgeolekuteenistuse tegelik töö tõesti jätkub ja jätkub edukalt. Kolmas kuum uudis on jätkuv poliitiline kriis seoses Mihhail Fjodorovi vallandamisega, mis ilmselt ei lange kokku kahe esimese uudisega juhuslikult. Tuletan meelde eelugu. Fjodorov, kelle ajal Kaitseministeerium käivitas ulatusliku Ukraina relvajõudude hankereformi, vabastati ametist kogu valitsuse formaalse tagasiastumise kaudu. Juba peaaegu 3 nädalat ei vaibu Kiievis protestid nõudega ta kaitseministri ametisse tagasi tuua. Tuletan meelde, et 31. juulil toimus suur marss. Seal marssis umbes 5000 inimest Ševtšenko pargis Franko teatrini savanõudmisega. Tooge meile tagasi Fjodorov. Ja nüüd allikas, kes on lähedal fraktsiooni Rahvateener juhtkonnale, ütleb ajakirjanikele, et kuulge. Isegi kui president Zelenski esitab Fjodorovi kandidatuuri kaitseministriks, siis tõenäoliselt see ei leia Ülemraada saalis piisavat toetust. Kuigi see kõik on manipulatsioon, sest tegelikult partei Rahvateener ja kogu fraktsioon hääletavad nii, nagu president Zelenski neile ütleb. Seetõttu see on veidi eksitav, aga olgu pealegi. Kuid argumendina tuletavad Rahvateenri saadikud meelde, et vaadake, kui partei holossaadik Železniak algatas nõude ülemjuhataja Sõrski tagasiastumiseks, siis sellele nõudele kirjutas alla vaid 19 parlamendiliiget. Ehk isegi rahulolematute saadikute seas puudub ühtne seisukoht. Samal ajal kasvab pinge ka teise isiku Rahvateenri fraktsiooni juhi David Arahami ümber.
Ja nüüd osa Mihhail Fjodorovi toetajatest süüdistab otse David Arahamiat selles, et just tema oli ministri tagasiastumise korraldaja, kasutades kogu valitsuse vahetamise protseduurilist manöövrit. Nüüd aga nii-öelda korruptsioonivastane tiib. Näiteks korruptsioonivastase võitluse keskus, KVK, väidab, et väidetavalt oli Fjodorovi vallandamise peamine põhjus Zelenski isiklik soov. Arahamia ja tema kaaslased tahtsid kontrollida 60 miljardi euro suuruse kaitse-eelarve jaotamist sellest samast 90 miljardi euro suurusest Euroopa Liidu laenust. Kuid kui siiski pöörata tähelepanu sellistele korruptsioonivastaste aktivistide avaldustele, pean ma märkima, et see on otsene süüdistus konkreetse isiku aadressil, mitte kinnitatud fakt või tõestatud süüdistus. Seetõttu suhtugem sellesse kui teatud inimeste grupi subjektiivsesse arvamusse. Mida sellest kõigest edasi järeldada? Tõenäoline stsenaarium on järgmine. Protestid jätkuvad, sest struktuurne probleem, millest osalejad räägivad ja millele Umerovi ametisse nimetamine viitab, ei lahene kindlasti, vaid pigem rõhutatakse seda. Rõhutatakse just seda probleemi, mille vastu Fedorov väidetavalt välja astus. Küsimus SBU 40-päevase operatsiooni tegelike tulemuste kohta jääb tõenäoliselt ilma selge avaliku vastuseta. Kui vaadata Budanovi retoorikat tema sõnade järgi, et ärge keskenduge tähtaegadele, president Zelenski meeskond ei paista olevat valmis tunnistama selle tulemusi ei edukateks ega ebaõnnestunuteks. Oli ja kõik. Ja Rustem Umerovi nimetamine välistuureteenistuse juhiks, arvestades tema seotust Minditši juhtumiga, võib saada uues kriitikaallikaks nende poolt, kes niigi nõuavad läbipaistvust kaitsesektoris. Siia panen 3 punkti. Meil algab uus päev, 5. august. Seega olen kindel, et ka täna tuleb palju uudiseid. Seetõttu panen 3 punkti. Kirjutage oma arvamus ja järeldused selle saate kommentaaridesse. Tellige kanal, vajutage kellukesele ja ärge unustage vajutada meeldib nuppu. Kui soovite toetada sõltumatu YouTube'i kanali tööd, saate seda teha rahaliselt mis tahes annetuse või YouTube'i sponsorlusfunktsiooni abil. See on nupp tellimise kõrval, seal on kirjas toeta. Vajutage sellele, valige endale sobiv toetusviis, olen tänulik igasuguse toetuse eest. Sellega on kõik, hoolitsege enda eest, kõike head!